Bugün kündüz saat 10:30 şamasında Dulati köşesinde 17-ci bağıttın avtobusunun dongalağı jarılıp, adam jarakat aldı. İşki döngelektin jarılıstan salonda oturgan jolaushunun ayağı jarılandı. Okuyga basına gelgen dargerler jolaushuga medicinalık kömek körsetip, onu auruhanaga ketetin bolup şeşti. Открытый МС, кровотечение идет. Закрыт вперед. Алка твоя, да? Стоп, там на остановке, стоп, там докажут, там на трассе. Сомен, бурдем, ха-ха, так вот, мы. Бог, пишет, что барсов. Ол адам қаяқты тұр екен? Сидиген үстінде тұрған адам бала ұлсы. Көлік жүргізушісі мұндай жағдай өте сирек кездеседі дейді. Доңғалақтың қысымы 7 болған. Үлкен қысым болғандықтан көліктің салоны бүлініп, әйел кісі зардап шегіп отыр. Елді отқанда, знаш ол. Жарылған ғой бала, не? Иә, бүтірілген. Автобус жүргізушісі өзі 102 сым тетігіне хабарласып мән-жайды түсіндірген. Жазатайым оқиға үшін кім жауап беретінін әзірге басып айту қиын. Таукехан даңғылының аяқ жағында Ферканнан өткенде ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда екі жүк көлігі соқтығысып қалған. Татра мәрмәр тасын артып келе жатқан болса, артындағы КамАЗда жүкке лық толы болған. Татра алдындағы көлікті соқпайын деп тоқтаған сәтте артынан жүріп келген КамАЗ жүргізушісі тежегішті басып үлгермеген. Мына Татраның алдында КамАЗ кетіп тұрған. Сөйтіп мына жаққа оң қарай бұрылып кіріп кетті ол. Bu artının toktadı, bu toktadı durumda. Reske bulup ötken alın toktadan o? Ya. Jarakat alganlar var mı? Yok, var ama. Абырой болғанда ешкім зардап шекпеді. Көліктерге айтарлықтай материалдық шығын келді. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталуда. Алматы тас жолында қайтпас екі шағын ауданына төңірегінде жол көлік оқиғасы болды. Мұнда Golf автокөлігі жолдан шығып бағанаға соқтығысқан. Осы көлікте болған жолаушы жарақаттанды. Оны жедел жәрдем бригадасы ауруханаға кеткен. Volkswagen Golf автокөлігінің жүргізушісі оқиғаның мән-жайын түсіндірді. Ол артынан қатты келатады да бұл. Мен жаным, мен болып отырған кезде мияннан келеді да, сол жағымнан. Артынан келеді. Артынан келеді, сөйтіп уже обычно тартып келеді да. Тартып кетіп барды. Артында бала сәне атты, сөйтіп не атты? Иә, скорый мен атты. Не запринято, уезжаем.